What's up, bro? On poursuit notre cycle sur l'origine des chansons. Après Il était un petit navire, Au clair de la lune, Frère Jacques ou encore Marlborough s'en va en guerre. Et comme on vient tout juste de fêter les 5 ans de la chaîne, eh bien aujourd'hui on va raconter la folle aventure de Joyeux anniversaire. Je vous préviens, ça va aller vite. Ou pas. Au départ, ça n'a rien à voir avec les anniversaires. C'est une chanson créée en 1893 aux États-Unis par deux sœurs, Patty et Mildred Hill, qui sont maîtresses de jardin d'enfants. Elles enseignent au Little Loom House, dans le Kentucky, c'est mimi comme tout, ou alors c'est très flippant, au choix. Et Mildred est également pianiste et compositrice. Et à la base, c'était une chanson toute simple, qui s'appelait Good Morning to You, ou Good Morning to All, j'ai vu les deux, et ça donnait ça. Good morning to you, good morning to you, good morning dear children, good morning to all. Et non, il n'y a pas de sens caché ou de sens coquin cette fois-ci. Ouais, je sais, vous êtes déçus. Les sœurs Hill sont partisanes du mouvement Kindergarten, dont on parlera sans doute dans une autre vidéo. C'est un mouvement d'Allemagne, disons, au début du 19e siècle, et qui s'est répandu en Europe puis en Amérique. L'idée, c'est vraiment de faire un jardin d'enfants. Kindergarten, de s'occuper des enfants avec la même attention que celle qu'on accorderait à des plantes dans un jardin. Alors oui, je sais, comme ça peut sonner un petit peu strict, mais l'idée c'est de stimuler leur créativité par le jeu et par la musique. Notamment là-bas, on leur apprend à jouer d'un instrument de musique, ce qui n'était pas encore très répandu à l'époque. La chanson Good Morning to All commence à plaire, elle sert d'abord à accueillir les élèves le matin, puis elle est publiée la même année dans un recueil intitulé Song Stories for the Kindergarten. Elle devient assez vite l'hymne d'accueil des kindergarten aux États-Unis. Sans doute grâce à l'influence des enfants eux-mêmes, les paroles connaissent quelques variations, et notamment l'air se met à être interprété pour célébrer un anniversaire, ce qui donne la version Happy Birthday qu'on connaît aujourd'hui. Happy Birthday. La première trace de la musique avec les paroles de Happy Birthday, c'est sur une partition de 1911, on trouve parfois 1912, mais voilà. Elle est publiée officiellement en tant que Happy Birthday to You en 1924. Et déjà, dans les années 30, tout le monde la chante, hein. On la retrouve dans des productions hollywoodiennes à droite à gauche, dans des dessins animés, sauf que coup de théâtre, en 1935, un éditeur de musique qui n'avait rien à voir avec les sœurs Hill obtient le copyright de la chanson. Aïe. De main en main, elle se retrouve à devenir la propriété de Warner Chappell, qui n'hésite pas à faire valoir ses droits sur la chanson, ce qui lui rapporte autour de 2 millions de dollars US par an. Mais peu de gens le savaient, et ça a conduit à des autocensures étonnantes, hein, comme Igor Stravinsky. Ouais, en 1955, Igor Stravinsky composait une symphonie dans laquelle il avait intégré Joyeux anniversaire, quelques notes comme ça, et quand il a appris qu'il y avait un copyright dessus, il avait oh là là, il l'a enlevé tout de suite. Voilà. Vous êtes passé à côté d'une symphonie avec Joyeux anniversaire, par Igor Stravinsky. Alors lui, il a échappé de justesse aux royalties, hein, mais il y en a eu d'autres qui ont eu beaucoup moins de chance. Hein. Par exemple, un documentaire sur Martin Luther King a eu le malheur de laisser entendre la chanson. Ou alors Leonard Bernstein aussi, qui l'a intégré à sa nouvelle comédie musicale. Il faut payer. Et ça dure jusque tard. Jusque quand, à votre avis? Jusqu'en 2015. Ouais. Oui, parce que les copyrights aux USA, ça fonctionne pas exactement pareil qu'en France, hein. C'est plus compliqué. Sinon, Mickey Mouse serait dans le domaine légal depuis longtemps. Et donc, en 2015, il y a un jugement qui change tout ça. Un juge fédéral, du nom de King, tiens, statue que la chanson fait partie du domaine public depuis 1921 et que Warner Chappell n'a donc plus le droit de réclamer des sous contre l'utilisation de la chanson. Il y a une chose qui m'étonne, et là je vais vous parler un petit peu de mon expérience, mais dans les films français, jusque très récemment, on ne chantait pas, quand on pouvait, Joyeux anniversaire. Non, on chantait Happy Birthday. Vérifiez, faites le test, vous allez voir. Même dans les tontons flingueurs. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Trop aigu. Et donc, moi, lors de mon tout premier contrat payé, donc quand j'ai fait du doublage d'ambiance sur Projet X, oui, Projet X, c'est mon tout premier contrat, oui, on a dû faire la version française de la chanson en anglais aussi.
Alors j'ai pas réussi à trouver de traces là-dessus sur le pourquoi du comment, est-ce que c'est parce que c'est trop proche d'une traduction française où il y aurait encore des droits ou pas, j'ai pas trouvé, mais c'est tout à fait possible. Et puis surtout, c'est récurrent. Ah, et oui, vous vous posez peut-être la question, mais oui, ils avaient le droit de chanter Happy Birthday dans Projet X, parce que c'était un film de la Warner. Donc ça facilite les choses. Alors que, jusqu'en 2015, les films avaient plutôt tendance à utiliser des détours avec d'autres chansons du domaine public, notamment For he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow, for he's a jolly good fellow, dont on a parlé dans l'épisode sur Marlborough parce que ça sonne un petit peu pareil quand même. On fera un épisode sur cette chanson un jour. Au moins, depuis 2015, la chanson est libre de droit et donc la question ne se pose plus. Les sœurs Hill n'ont jamais été rémunérées pour leurs chansons. Après, on a récemment laissé entendre qu'elles auraient copié la mélodie et même l'idée des paroles sur d'autres chansons de l'époque comme Happy Greetings to All en 1858, ou Good Night to You All en 1875, ou A Happy Greeting to All en 1885. Sans compter que les paroles, Happy Birthday, etc., quant à elles, auraient été le fruit de l'imagination des enfants eux-mêmes. Enfants dont on a perdu le nom et qui n'ont jamais été payés. En tout cas, il y a une chose qui paraît à peu près sûre, c'est que ça ne pouvait en aucun cas être la création de Preston Ware Orem et de Madame R.R. Foreman, qui ont pourtant longtemps été censés être les créateurs de cette chanson, selon leur éditeur Semi Company, qui a déposé le copyright en 1935, comme on l'a dit. Ils sont quand même très forts, hein, ces gens-là, pour avoir créé une chanson qui existait à l'identique depuis au moins 24 ans. Ouais. Joyeux anniversaire, c'est sans doute aujourd'hui l'une des chansons les plus célèbres au monde. Mais n'allez pas croire que c'est la chanson qu'on chante pour l'anniversaire partout. Ah non, pas du tout. Regardez par exemple aux Pays-Bas, c'est une toute autre version. Puis alors on pourrait parler du Portugal, de la Pologne, il y a un petit peu une coupure Europe de l'Est, Europe de l'Ouest. Je vous laisse un lien vers un podcast qui en parle de ça. Il y a évidemment plein d'autres manières de souhaiter un anniversaire, on l'a dit. Ou bien encore à Saint-Étienne, et salut aux collègues de la comédie, c'est pas ton anniversaire, ni le tien, c'est pas ton anniversaire. Ou encore, il n'y a pas si longtemps, en France. Oui, je sais que Saint-Étienne est en France, avec la chanson que vous connaissez peut-être, et que vous avez peut-être vue dans Gaston Lagaffe, par exemple. Bon anniversaire, nos vœux les plus sincères. Je crois que c'est pas du tout comme ça que ça sonne, mais c'est pas grave. La chanson donc d'André Claveau. Alors après, vous avez Stevie Wonder, Bébé Charlie, ou Oldelaf, Karen Cheryl, ou encore Patrick Sébastien. Évidemment, je ne pourrais pas nommer et citer tout le monde, mais voilà, plein de versions, de reprises plus ou moins éloignées de la chanson Joyeux anniversaire. Et évidemment, Jennifer! Ah mais je l'ai cherché longtemps, hein, cette version qui passait au bowling quand j'étais gamin. Puis toutes les 5 minutes, tu l'avais avec Joyeux anniversaire. Puis au bout d'un moment, mais ça me manque quand même. Et j'étais loin, très loin de me douter que c'était Jennifer. Et puis, il y a moi. C'est pas la modestie qui t'étouffe. Non mais c'est vrai, Bonnie. J'ai écrit une chanson pour ton anniversaire. Il y a 4 ans de ça. Ça s'appelle Joyeux Boniversaire. J'avais même prévu de faire un clip et tout, j'ai les photos. Je voulais faire un montage où tu me voyais dans les différents personnages, le monteur, le réalisateur, sur les pyramides, dans la jungle. J'avais tout, je te jure, ça allait être un carton. Pourquoi tu l'as pas fait? Joyeux anniversaire, nos vœux les plus sincères pour ton anniversaire. Bon et alors, mon cadeau d'anniversaire, c'est quoi? Tu vas voir, je pense que ça va te plaire. Alors, attends. Et voilà. Bon.